Kuj nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv sawv daws txhua leej txhua tus yom. Yog tias leej twg nyiam nyiam txiav duab los rau hauv TikTok los yog tias hauv Facebook thiab YouTube tej ntawd na yom, hnub no kuv yuav coj peb mus saib lub program uas nws txiav duab tau zoo nkauj thiab na yom, zoo nkauj kawg nkaus na. Los rau hauv koj tus TikTok los yog Facebook thiab YouTube na yom. Li ntawd ces peb mus saib lub program ntawd seb nws yog lub twg na yom. Ok, lub program ntawd no ces nws yog lub no na yom. Lub kuv khi tus lub xom liab no na yom. Lub no ces nws yeej muaj tej tus xov tooj na yom, yog tias leej twg tsis tau muaj no ces mus download tom Play Store na yom. Ces peb nkag mus hauv lub program seb nws zoo nkauj li cas thiab nws tees li cas mam qhia rau nej na, ces nej mam li mus ua. Thaum koj nkag los lawm no nws yuav tawm xos li no rau koj na yom. Cov no ces cov tsis muaj lub xom na yom, lub tom no na yom. Ces nws, yog lub no ces nws laib na yom, ho lub tom no ces koj tau mus download na yom, lub no ces koj tsum tau mus download mas thiaj laib na yom. Li ntawd ces peb mus saib nws txiav li cas. Nws muaj ntau qhov thaj tsam thaj chaw koj yuav liaj thaj twg los yeej laib nyob ntawm koj na yom, koj nyiam li cas nyob ntawm koj na yom. Xws muab kuv tawm qhov no yom. Nws tawm no yom. Nws tawm li no los na yom. Ces koj mus liaj duab no tso rau hauv qhov chaw thaj chaw no na, ces koj mus tawm ntawm qhov no na. Tawm kiag rau hauv. Tawm kiag rau hauv li tawm li no lawm no ces koj yuav mus muab koj cov duab rub los nyob ntawm qhov no no ces koj yuav mus tawm tim no na. Ok, tawm tim qhov ua li thaj profile duab no yom. Tawm kiag rau hauv. Koj tawm kiag li no ne ces nws tawm kiag li no no ces nws yuav pom koj cov duab xos li no ne yom. Duab xos li no yom. Ces koj yuav mus, koj mus liaj thaj twg, thaj koj nyiam tias koj nyiam thaj twg ces koj nyob ntawm koj, tab sis mas qhov no kuv qhia nej ces kuv yuav mus liaj peb thaj ua tus yas rau nej saib na yom. Kuv liaj tsuag tsuag no na yom. Ces thaum koj tawm li no, tawm tus me tik daj daj puas tab kuv tawm ntawm tag lawm no ces koj mus tawm ntawm qhov no na. Ok, tawm kiag rau hauv. Muab no ces tau koj cov duab no na. Ces nws pom koj cov duab los li no lawm no. Ces muab no koj tsis nyiam, koj tsis nyiam qhov nws zoo li no na ces koj yuav mus tees kom nws zoo nkauj no ces koj mus tim no na. Tawm kiag rau tim no yom. Ces nws yuav tawm li no los na yom, nws yuav tawm cov duab, cov duab koj txiav nws nkaus koj nyob, nws nkaus lub huam cai koj nyob hauv lub nruab nrab hauv na yom. Ces nws yuav muaj ntau puag tom no na yom, ces kuv mam li swb nej saib na. Cov ua lub xom liab dawb dawb no ces nws tsis tau laib na yom, ces koj mam li mus download na yom, koj mam mus tawm ces nws mam load rau koj na yom. Ces koj yuav au thaj twg qhov chaw twg los yeej nyob ntawm koj nyiam na yom, nyob ntawm koj nyiam thiab koj xav au qhov chaw twg, xav au nkaus lub khoj es duab na, es nruab khoj duab rau na yom. Nws muaj no, xws muab kuv ua ib qho na yom, ua lub huam cai no na. Kuv au lub no na yom, kuv au lub no nej saib. Tawm kiag rau hauv na, ces peb mus tso na yom. Nws muaj zoo no xwb na ib tsoom phooj ywg na, nws zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Nws muaj no yom, mam load nej saib os. Load thaj ua lwg no na, kom tau kiag hauv yom. Nws tawm no los xwb na. Ok, zoo nkauj kawg nkaus na. Koj nyiam nyiam loo rau hauv TikTok ces koj los txiav lub video, lub program no na yom, ces nws zoo nkauj heev na. Zoo nkauj kawg nkaus na, leej twg nyiam no ces ho nkag mus txiav mus los mus rub coj mus siv thiab puas zoo li cas thiab puas zoo nkauj na yom. Coj mus txiav seb. Saib raws li kuv ua qhab tos no, puag tom tuaj ces nej nkag siab ua nws yooj yooj yim xwb lub program no na yom. Nws txiav yooj yim xwb na. Zoo nkauj kawg nkaus na, nws muaj ntau ntau tom no na, nws muaj ntau ntau tom no kawg nkaus na, tab sis mas kuv tsuas piv txwv ob peb lub rau nej saib xwb, nej nyob ntawm nej ces nej mam mus load seb nej nyiam qhov chaw twg, lub profile los lub qhov twg na, nyob ntawm nej nyiam xwb na yom. ces nws kuj muaj li no xwb na, lub program no yom. Ces leej twg nyiam no ces pab kod like kod tiv tam rau kuv thiab na, txhawm rau qhov ua dab siab rau kuv thiab os. Sib ntsib dua na yom.